15 August hakotor gonangai man boromni bisingtui palaijak tongkha fil sini sini phiyokjak mani sal kwrak sali fungano Delhi ni Red Fort o hayung ni bana tisa bai fil sini sini phiyokjak mani salno rwchapmwng montri bokhorok Narendra Modi phiyaba tabukhe hayung ni bana tisanani swkang hakotoni bokhorok kaisa kaham patimung nugui mankha tiranga tisanani swkang montri bokhorok Narendra Modi no guard of honor rwchakha borok raide ni bisingono kalayo phiyaba montri bokhorok Narendra Modi no guard of honor rinani jora background no bangla rwchapmwng bai khlaiui borom yafarka Red Fort ni fil sini sini phiyokjak mani salo bana tisa mani swkang Bharat hakotoni army ni bwkhaktui montri bokhorok Narendra Modi no guard of honor rwchakha. Bureau report, khorok.